Вот вроде врешь по мелочам, а потом все превращается в огромный снежный ком. Не волнуйся, я не буду целоваться замужем девушкой. Господин Душан, отказываю свадьбу. Не могу да се оженим вашим ćerkom. Uzmite mi hotel. Значи хочеш да ми разочараш дете? А што су тако скупи кад их има више? Oduzimam ti hotel! Poštero, da. Zovi sve tamo i reci da će danas da bude prava svadba. Pa šta da kažem Daši? А, тебя Паша тоже на свадьбу пригласил. А какую свадьбу? Это все ради любви. Не-не-не, погоди, я все объясню. Айде да пробам ово да решим као цивилизованные люди. Мудрые градские джухелы!